Ya, silakan semua naik kendaraan. Mari kita semua tenang. Maikomi ambe', indo', nene', siulu', sia mintu' tu to umbawa kendaraan. Tu to la umbawa kendaraan, te mai Sambiri, maindi' kakinaan, anna ma'din ungkinaa, umbawai te mai mintu' kendaraan. To la male ma'palao. La inde napalao, la lao napali, kalingkan randuk inde te, male sau' bali, sule dako' lao mai, kamu manna to patunduangki', o Puang. Ma'turu-turumokomi, umpassakkei te kalingkan ma'palao, lan Puang Yesu kimassambayang. Amin. Sini aja.